Саха Республикатын Судаарыстыбаннай мунньаҕын Ил Түмэн народнай депутата, Саханефтегазбыт акционернай уопсастыба генеральнай дириэктэрэ Виктор Николаевич Лебедев сахабыт тылын кэскилин туруулаһарын иһин бириэмийэни сүтэр туруктаах ыңҥыа дорҕоону ойуулуур статуэтканы уонна харчынан бириэмийэни тылы харыстааһыҥҥа, сайыннарыыга бэйэлэрин кылааттарын киллэрэр, үлэлэһэр дьоһун-мааны дьоммутугар тус бэйэтин аатыттан туттарда. Елена Васильевна Слепцова Куорсуннаахха, Саха сирин народнай суруйааччытыгар, Саха сирин уонна Россия суруйааччыларын сойууһун чилиэнигэр, Саха тылыгар сэттэ буква ордон хаалбыта. Ол олортон бу бүгүн биир ың букваны ылбыппыттан мин наһаа үөрдүм, астынным уонна хубу маны толкуйдаабыт дьоннорго Виктор Лебедевка ис сүрэхпиттэн махтанабын. Тоҕо диэтэххэ, оттон литература баар буоллаҕына, уус-уран литература баар буоллаҕына, биһиэхэ тылбыт харыстанан хаалыаҕа. Галина Семеновна Попова Санаяҕа Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет профессорыгар, педагогическай наука кандидатыгар, уопсастыбаннай деятельгэ. Ҥы дорҕоону наһаа харыһыйабын. Уонна ордук чуолаан хоһоон кинигэтигэр элбэхтик көтүтүллэр эбит. Тоҕо диэтэххинэ кинилэр били ыҥыраллар була кэлиҥ, сылдьыҥ, ыалдьыктааҥ диэбит курдук. Ону ол хоһоон кинигэтин ыллахпына бүтүннүү марайдаан кэбиһэбин. Онтон кэпсээннээх эн кинигэҕэ арыый да аҕыйахтык түбэсиһэр. Уонна ити истэ сырыттахпына араадьыйа ыытааччыларыттан 200 эрэ оҕо хаҥарар. Үгүстэр көтүтэллэр. Манна тиксибиппиттэн мин наһаа дьоллоннум. Наһаа үөрдүм, олох маны уура сылдьыаҕым. Виктор Лебедевка тус бэйэтигэр олох барха махтал, куруук өйдүү-саныы сылдьыам. Уонна дьэ бу маннык ити хаха тугугар кыһаллар дьон маннык маннык бырайыактардаах буолаллар. Онон барха махтал. Анатолий Аркадьевич Бурнашовка саха норуотун таптыыр ырыһытыгар, оҕону сахалыы иитии-үөрэтии биир сүрүннээччитигэр. Махтаныахпын баҕарабын бастатан туран Виктор Николаевич Лебедевка, эдэр халайааччыга, хайатар даҕаны олох тиһигин быспакка хасса оһох туохха барытыгар илиигин угаҥҥын, санааҕын тиэрдэҥҥин барытыгар кыттыһан ис, ыччат оҕо туһугар хайатар даҕаны эҥкилэ оһох үлэҕин уҕарытыма, туругурдун саха тыла. Эдэр көлүөнэттэн эмиэ биир дьоҕурдаах, төрөөбүт тылын туһугар үлэлии-хамсыы айа-тута сылдьар киһиэхэ Егор Михайлович Васильев саас устарга, саха рэп төрүттээччитигэр, ырыалар автордарыгар, ыччат таптыыр ырыаһытыгар.